Da gi ech nach virun d'Decisiounen den Arbitter ze respektéieren an déi zwou Ekippen.